Oled ehk märganud, et tihti leidub sinu prügikastis söömata jäänud toitu. Piltlikult öeldes viskab keskmine Eesti perekond ära iga kümnenda toidukoti sisu. Kokku rohkem kui 63 miljoni euro eest aastas. Selle eest saaksid puudust kannatavad inimesed ühe korraliku toidukorra päevas. Lisaks raiskame toitu ära visates tohutult ressursse. Maad, vett, energiat ja tööjõudu. Tarbi toitu targalt. Väldi jäätmeid.